Zordi nou pou fer enn ti letour bor lamer. Zot pa pou krwar, kot ti ena trwa kamarad vouzot, manter, move kalite manter, pe asize dan bor lamer koumsa. Zot trouv misie pe naze, zot pe get li, get li, get li. Pa mem 10 minit vouzot, misie la sorti, seki ti pe naze la, sorti, inn fatige. Misie la pe soufle divan zot. Enn la koumans koze, dir, "Get sa misie la ta. Pa mem 10 minit mo pe get li naze koumsa, inn fini sorti, pe fatige koumsa. Me li pa pou kapav kouma mo granper sa ta. Mo granper sa ti enn met nazer sa." Pe kontign koze, li dir, "Wi, mo pe dir zot, mo granper kan al lamer koumsa, tank pa 8 er tan, li pa sort dan sa delo la, naze, naze pandan 8 er tan vouzot. Gran met nazer." Deziem la nek tor li anplas, dir, "Be sa nanye, mwa mo granper sa ti enn met nazer." Mo dir, "Ki linn fer li?" Li dir, "Mo granper kan ti pe al lamer, apre enn semenn ki li retourn lakaz. Naze, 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 apre enn semenn ki li retourn lakaz." Trwaziem la get zot bien, dir, "Be sa nanye, mwa mo granper sa ki ti enn met nazer." Mo dir, "A bon, ki linn fer li?" Dir, "Mo granper, 15 an de sela, ti al naze Grigri, ziska zordi li pankor retourne." Koumsa, hein? Se enn misie, li pe koze ek so kamarad, li dir, "Be sa to krwar zordi mo bizin al mantal enn kou la?" So kamarad dir, "Mantal, ki to pe al fer mantal ta?" Li dir, "Non, be ki, to'nn vinn fou ki sa?" Li dir, "Non, pa'nn vinn fou non, mwa mo bizin al mantal enn kou zordi." So kamarad dir, "Be ki'nn arive, ki to pe al fer dan mantal?" Li dir, "E non ta, to kone mo madam inn kit lakaz, inn sove, inn ale." Li dir, "Be to madam inn kit lakaz, inn sove, inn ale, ki to pe al fer dan mantal twa?" Li dir, "Non ta, pou enn dimoun inn sove ek mo madam la, be sa fode enn fou ki'nn sap dan mantal mem sa, pou li sove ek mo madam la. Wi, be akoz sa mo pe al tcheke si pena enn fou inn sove dan mantal." Zordi mo pou rakont zot enn zistwar kot enn zournalis inn al fer enn reportaz dan enn kouvan bann trwaziem az, bann vie personn. Alor, inn anvi kone kouma bann dimoun fer pou zot viv lontan koumsa. Alor, li pe mars marse, li trouv enn bolom. Li dir, "Bon, bonzour, gran dimoun, ou ti kapav dir mwa ki laz ou ena, silvouple?" Bolom dir, "Kone la, mo garson, mo pe gagn 100 an lot mwa la." Li dir, "100 an, ou ankor pe tini krint koumsa, be ki ou sekre, ki ou manze, ki ou bwar koumsa?" Li dir, "Kone be ta, zame inn bwar, zame inn fime dan lavi. Be sa, mwa, dire Bondie pe gard mwa bien koumsa." Zournalis la pran not, zame inn fime, zame inn bwar, savedir viv lontan. Lot misie, inpe pli vie ankor, pe vini. Li dir, "Gran dimoun, dir mwa zafer, ki laz ou ena, hein?" Bolom dir, "La, be ta, mo pe gagn 103 an." Li dir, "103 an, ou ankor pe tini kare kare koumsa, be ki ou sekre, kouma ou viv lontan koumsa?" Li dir, "Kone, mo sekre parey kouma sa dada la fek dir ou la, pa'nn bwar, pa'nn fime, pa'nn pas lanwit, pa'nn droge, pa'nn nanye. Inn vezetarien tout long lavi, be sa, mo trouv mwa pe tini koumsa, Bondie inn gard mwa bien." Pran not ankor, pa bwar, pa fime, vezetarien, pa pas lanwit, viv lontan, dir, "Serye?" Ep, enn lot misie par deryer pe vini, pe tann zot koze, pli vie ki sa de la. Li pe vini ek so badinn, dir, "Hey, misie, misie zournalis, enn bann manter, enn bann manter, ki zot pe dir ou, sanse pa manz laviann, pa bwar, pa fime, viv lontan, ou trouv mwa koumsa, tout long mo lavi, pou komem de pake sigaret par zour, enn gramatin, enn tanto. Labwason la, enn boutey gramatin, enn boutey tanto, enn boutey aswar. Hein, ou trouv mwa ankor pe tini koumsa. Diskotek, pa kone komie diskotek, komie lanwit mo'nn pase, zot pe dir ou pa bwar, pa fime, enn bann manter koumsa." Zournalis la gagn sok, dir, "Be gran dimoun, 115, ki laz ou ena?" Bolom la reponn, dir, "Mo pou gagn 45 an lot semenn la, misie, 45 an mo pou gagn." Zanfan li sot konpoze, e dir so papa, "Get so rezilta koumsa." Li dir, "Enn rezilta pou to amene, to'nn fel koumsa, enn rezilta, to pe amenn enn rezilta koumsa." Li dir, "Papi, pa kriy ar mwa koumsa, papi. To pa kone twa, dan bann seki inn fel, me mo'nn sort premie, ki to ti krwar?" Sa la, se enn misie, li amenn so lisien kot orlozie, vouzot. Wi, lisien kot orlozie. Orlozie dir, "Oula matlo, mo ranz mont mwa, ou amenn lisien, mwa ki mo pou fer sa?" Li dir, "Bos, mo lisien ena enn problem." Li dir, "Ki problem li ena?" Li dir, "Sak 5 minit, li aret marse."